Jest najważniejsze to, że ja posiadam siebie w dawaniu siebie. Że ja jestem panem swojego życia. Że mną nie decydują moje instynkty. Bo przecież człowiek się różni trochę od zwierzęcia. Prawda? Tak. Stanowczo się różni. Ma rozum, ma wolną wolę, poznaje rozumem prawdę, wybiera, może decydować. Natomiast pies, kiedy widzi suczkę, no to leci, no bo to jest jego natura. Ale przecież mężczyzna, który widzi piękną kobietę, owszem, jest piękną kobietą, ale to nie znaczy, że ja zaraz muszę w swojej wyobraźni rozbierać tą kobietę, że ja zaraz muszę patrzeć na nią pożądliwie. A to jest dzisiaj, popatrz na filmy, popatrz na billboardy, jak gdyby wszędzie w miłości akcentuje się ten wymiar. I ludzie młodzi często kojarzą właśnie tylko to z miłością. Jesteśmy na dyskotece, przytulamy się, całujemy, afiszujemy się tym wobec wszystkich, a potem za pół roku nam się to już znudziło i odchodzimy. I myślę, że to, o co pytałaś, nie pozwól na to, aby od razu wszystko brał ten, który mówi, że cię kocha. Rozmawiajcie ze sobą. Mówcie o różnych tematach. Tutaj w duszpasterstwie akademickim prowadzimy teraz przygotowanie do małżeństwa metodą dialogową. Młodzi ludzie często jednoczą się ze sobą fizycznie, cieleśnie, ale nie potrafią ze sobą rozmawiać na różne tematy. Nie potrafią zadawać sobie pytań o wartości, co jest dla mnie najważniejsze w życiu. Czym jest dla mnie miłość? Zauważ, że ten cały tekst, który mówi tu, jaka jest ta miłość, on pokazuje, że miłość jest cierpliwa, że miłość jest łaskawa, że ona nie zazdrości, nie szuka poklasku, nie unosi się pychą, a wśród tych młodych ludzi często, którzy już korzystają z jednej strony ze współżycia, z drugiej strony zaraz są kłótnie, awantury, złośliwości, zazdrość się wkrada, bo to jest jakaś nieprawda. To jest jakiś fałsz. Ja myślę, że tutaj, kiedy jesteście ze sobą, kiedy chodzicie ze sobą, to po prostu bądźcie. Nie chciejcie sięgać po to, co jest dla małżeństwa zarezerwowane. Tej miłości trzeba się bardzo uczyć. Trzeba się zmagać ze sobą samym przede wszystkim. Ta miłość, która nie unosi się gniewem, nie szuka swego. W miłości to nie ja jestem na pierwszym miejscu. A często tak bywa, że ludzie młodzi mówią, no, jeżeli mnie kochasz, to rób to i to. Czyli ja nie mówię, chcę ciebie kochać, tylko mówię tobie, ty mnie kochaj. A to nie jest miłość. To jest przerzucanie odpowiedzialności na drugą stronę. A miłość prawdziwa mówi, ja chcę twojego dobra. Słucham ciebie, co masz mi do powiedzenia. Próbuję zrozumieć ciebie w takiej sytuacji. Czyli znów w miłości najważniejszy jest czas. Jak czas leczy rany, tak samo, aby kogoś pokochać i być pewnym tej miłości, to jeszcze potrzeba czasu. Cudownie, zgadzam się. Popatrz na drzewa, na roślinność w ogóle teraz na wiosnę. Przecież nie od razu wszystko jest bujne, zielone. To jest pomału, to jest proces. Wszystko wymaga czasu. I tak samo jest w tej miłości. I dramatem jest to, że my na początku tej miłości, tego zauroczenia, byśmy chcieli już zbierać owoce. A to musi być wiosna, to musi być lato, to musi być czas. I dopiero potem, dopiero truskawki maj, czerwiec, nie wcześniej. Jakbyśmy dzisiaj chcieli brać truskawki, no to nie ma szans. Masz jakieś marzenia, oczekiwania? Tak jak każdy A na przykład kim chciałabyś być w życiu? w życiu, typową matką Polką, że się tak wyrażę. Czyli Mieć matką, czyli po prostu... rodzinę, Tak, pracę, zgadza się. no i żyć sobie. Zgadza się. I zauważ, że jako młody człowiek budujesz pewnego rodzaju projekt swojego życia. Tak. To, jak byś chciała, żeby to życie wyglądało. Dla mnie, człowieka wierzącego, dla kapłana, bardzo ważnym jest powołanie. Projekt, a powołanie. To nie znaczy, że ja mówię o powołaniu dlatego, że jestem księdzem. Każdy człowiek ma przygotowane przez Pana Boga jakieś powołanie. Jakiś plan wobec Pana Boga. Bo to, że jesteś na ziemi, to nie jest dzieło przypadku. To nie jest sprawa tego, że no tak się musiało stać. Pan Bóg ciebie chciał. A skoro jesteś człowiekiem, jesteś kochana przez Pana Boga i On przygotował dla ciebie jakiś plan.
I teraz, budując ten projekt swojego życia, tych oczekiwań, tych marzeń, musisz sobie co jakiś czas uświadamiać, że tym wszystkim kieruje Pan Bóg i że On do ciebie pisze list. Na pewno tym listem jest Pismo Święte. Na pewno tym listem jest życie sakramentalne. Ale także tym listem są wydarzenia twojego życia. Jeżeli tak spojrzysz, to myślę, że zaczniesz czytać i będziesz umiała odczytywać, czy to jest Boże, czy nie Boże. Czy to jest to twoje powołanie, czy to nie jest twoje powołanie. Zauważ, przede wszystkim masz rozeznanie dobra i zła. I to jest najważniejsze. Masz sumienie w sobie. Czujesz, co jest dobre, a co złe. Oczywiście to sumienie można zagłuszyć. Ale jeżeli staram się, poszukuję prawdy, to bądź pewna, że Pan Bóg przez różne wydarzenia życia będzie ci podsuwał bardzo czytelnie to, co jest dla ciebie. Antonina Krzysztoń śpiewa taką piosenkę Życie jest listem. Czytaj go. I to jest, myślę, to. Czytanie swoich wydarzeń życia jako pewnego daru od Pana Boga. A jeszcze mam takie jedno pytanie, bo czy w miłości jedna osoba potrafi się drugiej osobie tak dokładnie otworzyć, żeby wiedziała o niej wszystko? Czy nie mamy przed sobą żadnych tajemnic? Czy potrafią wszystko sobie powiedzieć? Ania, a powiedz mi, czy ty możesz o sobie powiedzieć, że znasz siebie do końca w każdej sytuacji, jak się zachowasz? Że nie do końca, Nie do końca. bo jeszcze Sama- nie wiem, co mi los zgotuje. Zgadza się, ale sama dla siebie jesteś pewnego rodzaju chyba tajemnicą. Tak. Zgodzisz się, że nieraz w sytuacjach życiowych zachowałaś się tak, jak wydawało ci się, żebyś się tak nie zachowało. Zgodzisz się ze mną? Tak. I ja tak samo widzę, że w teorii często chciałbym być doskonały, idealny, ale widzę, że nie zawsze mi wychodzi. Widzę, że ja sam dla siebie pozostaję też w jakiś sposób tajemnicą. I myślę, że takie całkowite, bezwzględne poznanie siebie to jest tylko możliwe w relacji człowiek-Pan Bóg. Natomiast w relacji człowiek-człowiek zawsze zostaje jakaś sfera tajemnicy. I dlatego tak bardzo ważne jest to, że tą miłość się potem buduje na Panu Bogu, bo Jemu się zawierza. Ja nie wiem do końca, co mnie będzie czekało. W życiu może się zdarzyć, że ta osoba ukochana, piękna, wspaniała, ona nagle traci nogę, przypuśćmy. Jest tancerką, wspaniałą tancerką. On się w niej zakukuje, zachwyca się nią, a ona nagle w wypadku samochodowym traci nogi. I teraz ten element, który go fascynował w niej, jest odebrany. I tu jest jakiś sprawdzian miłości. Czy ją naprawdę kochałem jako ją, czy tylko kochałem tancerkę? No, ale to jest cała droga tego uczenia się drugiego człowieka. Ja myślę, że Pan Bóg nam podsuwa takie sytuacje, w których my widzimy, czy ta osoba mnie naprawdę kocha, czy też nie. Kiedy ty o coś prosisz, kiedy ty czegoś oczekujesz i mówisz, przedstawiasz to szczerze, on na przykład nie słucha, on to lekceważy, on mówi, masz być taka i koniec, no to tu już masz jakiś sygnał, czy on cię będzie kiedyś szanował. Skoro teraz nawet nie chce posłuchać, jakie ty masz oczekiwania, jakie są twoje uczucia. Ale widzisz, w tym poznawaniu siebie, bo powiedzieliśmy sobie, że w pewnej sferze człowiek zostaje tajemnicą dla siebie samego i dla drugiego, ale w pewnej sferze my potrafimy siebie odkryć drugiemu człowiekowi. Tylko to jest sprawa umiejętności rozmawiania ze sobą. I to, co zapytałeś się o ten czas, że wszystko potrzebuje czasu, stwierdziłaś, że tak jest. Ja to też mówię, że jak najbardziej potrzeba czasu. To jest sprawa na przykład w narzeczeństwie, czy jeszcze wcześniej w ogóle, kiedy ze sobą w cudzysłowie chłodzimy, żeby właśnie rozmawiać. Żeby mówić o różnych sprawach. Żeby być razem w różnych sytuacjach. Miłość to jest czynienie dobra drugiemu człowiekowi, przede wszystkim. Na przykład wziąć chłopaka za rękę i z nim do swojej babci, niech przyniesie węgla. Taka prozaiczna sprawa. Ale ty go już tutaj poznajesz. Czy on potrafi służyć? Czy on tylko lubi jakiś z tobą, żeby się popisać, że jest fajna, że ma fajną dziewczynę i tak dalej, i teraz przejdzie przez rynek w Rybniku i powie, zobaczcie, jaką ma fajną dziewczynę. No to jeszcze nie jest miłość. Owszem, ja jestem dumny z tego, że mam taką, a nie inną dziewczynę. Ty jesteś dumna z tego, że masz takiego, a nie innego chłopaka. I to bardzo dobre w takim rozumieniu. Ale teraz... A to jest tylko na krótką metę to by... Zgadza się.
I dlatego teraz te różne sytuacje, gdzie my przebywamy, pokazują nam, czy naprawdę to jest ta osoba, czy nie. I jeżeli ty wierzysz, że Pan Bóg ma dla ciebie jakieś powołanie, to On ci sam pokaże osobę, która jest dla ciebie właściwa. I moja mama mówiła zawsze, że to jest taka iskra, która przeskakuje między ludźmi. Iskra, która musi przeskoczyć. Ja do kapłaństwa nie poszedłem dlatego, że nie kocham, albo że dziewczyny mi się nie podobają, albo że nie trawię dzieci. Absolutnie nie. Ja odkryłem w moim życiu, że Pan Bóg pragnie dla mnie, abym był kapłanem. Ale nie na zasadzie, że Pan Bóg tego pragnie, ja to teraz muszę zrobić, tylko że dla mnie spełnienie siebie jako człowieka to jest właśnie kapłaństwo. I to jest coś, co leży głęboko gdzieś tam w sercu, czego do końca się nie da wyrazić. Nie da wypowiedzieć. Ja pamiętam, kiedy po święceniach diakonatu, to znaczy przed święceniami, w czasie rekolekcji, kiedy złożyliśmy przysięgę, już podpisaliśmy o celibacie, o posłuszeństwu biskupowi, o przynależności do diecezji, o wierności modlitwie brewiarzowej, to potem poszedłem sobie na ogród w Panewnikach, rozważałem różaniec i wiedziałem, że to jest to, co już od kiedyś, od dawien dawna, tam właściwie od 3. klasy, gdzieś się we mnie rodziło. Przed czym ja też uciekałem, bo nie od razu poszedłem do seminarium. I usiedliśmy w pokoju z kolegą, z którym razem żeśmy mieszkali w czasie tych rekolekcji i patrzyliśmy na siebie i nie dało się tego powiedzieć, zwerbalizować tak do końca. A wiedzieliśmy oboje, że to jest właśnie to. I ja myślę, że w miłości, w poznaniu tej osoby jest coś takiego, że to właśnie jest to. I jak sięgniemy po historię miłości naszych rodziców, kogokolwiek, znajomych, przyjaciół, to dochodzi do takiego momentu, że oni mówią, że to było zupełnie przypadkowe. Że nagle myśmy się spotkali, no i jakoś tak. Moja mama jechała z koleżanką, miały wsiąść do jednego autobusu, a przyjechał inny i ta koleżanka ją wciągnęła. I okazało się, że w Parku Kultury w Chorzowie poznała tatę. I tak już są ze sobą małżeństwem 36 lat. I to są te przypadkowe sytuacje, tak czysto po ludzku mówiąc, przypadkowe sytuacje. A ja ci powiem, że to jest właśnie to powołanie. Że Pan Bóg reżyseruje te nasze życie i pisze ten list. A my musimy go tylko odczytywać. I jeżeli będziesz się kierowała dekalogiem, przykazaniami, to bądź pewna, że Pan Bóg ci da odczytać, który to jest człowiek. Jeżeli ktoś ci postawi w miłości taki argument, taką alternatywę, że albo ja, albo Pan Bóg, to znaczy, że na pewno cię nie kocha. Jeżeli cię będzie skłaniał do czegoś, co jest wbrew twojemu sumieniu, to znaczy, że na pewno cię nie kocha. To znaczy, nie warto tracić czasu wtedy na taką osobę. Zgadza się. Miłość zawsze szanuje drugą osobę. Zauważ, kiedy będziesz chora, jak się ta osoba będzie zachowywała? Czy on przyjdzie odwiedzin? Czy on się zapyta, czy może jakieś lekarstwa trzeba kupić? Czy on cię może zarejestruje u lekarza? To są takie prozaiczne sprawy, ale to jest to czytanie, kim ta osoba jest. Idziesz z nim do jego domu. Siadacie, pijecie herbatę, patrzysz, jak on się odzywa wobec swoich rodziców. Jeżeli on będzie lekceważył swoich rodziców, to jaką masz pewność, że on będzie ciebie szanował? Jeżeli on nie szanuje swojej babci, jeżeli on na przykład mówi, że takie prozaiczne sprawy jak przyniesienie węgla to może tata zrobić, po co on to ma robić, to jaką masz pewność, że on kiedyś będzie wierny w pracy, w obowiązkach domowych? Nie ma pewności. No zgadza się. I to jest właśnie, musisz się uczyć tych sytuacji, czytać je. I to jest właśnie to zdobywanie tej pewności, że to jest on. Zapytaj się jakiegokolwiek zakochanego małżonków, którzy żyli ze sobą wiele lat. Skąd oni wiedzieli? No i powiedzą ci, że jest coś takiego w człowieku, że mimo że jest miliard innych dziewczyn, to jest właśnie one. I mimo, że jest miliard innych chłopców, to właśnie są. Czyli miłość zawsze zostanie po trosze tajemnicą. Klub Filmu Niezależnego. Filmy śląskie i nie tylko. Zasubskrybuj nasz kanał na YouTube i zaobserwuj na Facebooku.